kemarin tuh 70 juta. 70 juta? Oi, kamu ni. Oi, kamu ni, oi. Kau siaponyo dio? Mancek Bicek, episode kemarin tuh belum selesai, ternyata belum. Kami pun melanjutkan kasus kali ini dengan memulai mencari informasi dan menginterogasi karyawan tersebut. Bawa, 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 bawa. Duduk sini. Duduk, duduk, duduk sini. Duduk, duduk, duduk sini. Duduk, duduk. Duduk sini. Kau ini. Kau ini. Siapa kau ni sebenarnya? Budak tadi kami interogasi, kami tanyo di mano seluk beluk bos berado. Aku di sini cuman begawe. Eh, begawe inang nian. Pak, dak tahu nian kah aku kah? Sudah, kasih tahu lah di mana lokasi bos kau. Dak pacak kah aku ngenjuk tahu. Ngapo alasannyo? Ngapo? Dak tahu nian aku. Ngakulah, men dak tahu aku tegok. Ngakulah kau, ngakulah. Daripada kau ditegur dio. Bawa ke pihak berwajib kau. Jangan, Kak. Pas ditanyo dio dak galak jawab, kami ancam untuk bawa kasus ini di pihak berwajib. Jangan, aku di sini masih sekolah, Kak. Kami baru tahu kalau dio masih sekolah. Oi, kau ini. Sekolah tuh kalau cak ini, aku lagi ke, oh ya, Dek, Dek. Aku cuman nak nyari tambahan bae, Kak. Tambahan apo dio? Nak aku tambah-tambah. Untuk biaya sekolah, Kak. Oh, ya lemak. Oi, kau ini. Kau nyusahi wong namonyo, ingat wong tuo kau di rumah sano. Kasih tahu lah, cepet. Kasih tahu di mana, cepet. Kak, bukan. Cepet kasih tahu. Masih dak tahu. Aku lapor ke kau. Dak tahu biarlah, mending kepala be. Dak tahu. Dak tahu dak? Dak tahu lah. Dak tahu. Aku cuman ngenjuk tahu lokasinyo bae, Kak, yo. Awas kau ngalas, eh. Iyo, Kak. Kau bohong, awas kau tegok kau. Cepet, cepet, cepet. Di mano kau ni? Setelah diancam, dio pun galak ngaku dan dio ngasih tahu di mano lokasi bosnyo, dan langsung bae kami menyelidiki lokasi tersebut. Di mano? Masih jauh, idak? Lurus terus. Lurus ujinyo. Coba kamu jingok-jingok ini. Masih di mano, Dek? Lurus terus, Kak. Masih. Dikit lagi. Dikit lagi. Kau dak usah nak ngelak ye, kau, eh. Idak, Kak, dak bohong nian aku. Nah, nah, bentar, bentar, bentar. Wak Bodi nelpon, Wak Bodi nelpon. Tibo-tibo ado yang nelpon. Dak taunyo Wak Bodi. Cek WA. Ya, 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 cek WA. Coba cek WA. No, habis baterai aku. Cak mano? Oh, jangan sedih, Fazio Hybrid Connected. Bisa ngecas di motor. Bisa nian? Bisa, itu nah. Tuh, canggih motor. No, aduh, oi. Oh, ini, nah, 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 coba sini, sini. Oh, ini dio, nah. Tempatnyo. Yo, aku dak pacak langsung ninggalkan kasus ini. Untunglah, servis motor aku tu cepet selesai. Laju, sudah tu aku langsung melok ngintai. Pas aku ngintai, langsung be ku kirim video ke budak itu. Halo sayang, maaf eh aku baru ngabari. Cak mano kabar kau sekarang? Baik eh? Alhamdulillah men baik. Di mano itu? Sudah serlok. Iyo, aku di sini. Pe, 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 gancang, pe, pe, nyari kito. Cepet, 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 cepet. Depan, Riko, depan. Iyo, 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 gitu. Woi, stop, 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 stop. Sinilah jelas lah tempat Wak Bodi tadi tu. Di mano, di mano? Situ, situ, payo, payo, turun. No, walaupun gedung tuo tetap kami pasuk, kami berani cari bosnyo di mano beradonyo. Nih, lah, lah, temannya. Kami tidak. Kosong. Kosong. Cepet, cepet. Kita nak tangkap. Cepet, cepet, sini, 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 sini. Halo, sayang. No, Wak Bodi, Wak Bodi. Wak, Wak. Wih, bener lokasinyo ini. Itulah bukan kawan kau. Ya, itu bukan. Eh, bukan, kawan kau. Bener, bukan kau. Sudah, langsung, langsung. Setelah nyampe dan ketemu samo Wak Bodi, nak taunyo, yo lah nian tejingok kawan karyawannyo tadi. Ini kepala nian kau ni, yo. Langsung bae kami sergap asistennyo tadi, dan dio masih dak galak mengaku di mano bosnyo. Cepat, kasih tahu di mano? Cepat, nah, kamu berdua ni kasih tahu. Kasih tahu di mano? Hei. Lagi di mano? Ya sudah, agek ku kasih tahu, tapi jangan bawa-bawa nama aku, eh. Ngapo? Soalnyo aku ni nak nikah kagek bentar. Oh, jangan, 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 kasih tahu. Cepat, cepat, cepat. Di mano? Di pojok. Pojok di bawah. Pojok. Cepat, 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 cepat. Duluan, mana duit aku, aku digebuk-gebuk, cepat, cepat, cepat. Hei, hei. Dan setelah kami tanyo dan kami ancam, akhirnyo dio galak ngasih tahu. Pak, di mano? Cepat. Dekat, ayo. Hei. Mano duit kau, mano? Duit investasi aku mano? Gila, kau ni jadi apa ni? Duit kau. Dak peduli aku. Mana dia? Cak mano duitnyo dak katek lagi? Wah, agak kelemak kau ngomong. Cak mano? Cak mano? Cak dak katek duit. Pas aku sampai ke sano, betino itu dak tahu terus. Nian betino itu kalau ditanya senyum, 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 senyum. Bisa nyelesaikan masalah juga idak. Kan kesel cek ni kan dibuatnya. Nah, setelah ketemu bosnyo tu, cak wong gilo, ngiceng-ngiceng, ngiceng-ngiceng, cak dak katek doso itu, lemak nian, bangso kau dulu. Dia perlu dia. Coba cak mano solusi dari kau, cak mano? Kami bawa kau ke pihak berwajib, eh? Ya sudah, cak ini be, aku ado aset. Kau galak, aku cicil dulu duitnyo, galak? Nyicil, nyicil, kau. Stres kau ni. Bawa dia masih. Aman ke dia ni? Aman, aman, aman. Aman ke? Aman ke? Ciko, aman ke? Nah. Oke, Mang Cek Bicek yang ado di rumah, kami nyatoke kasus ini bakal kami selesaike dan bosnyo tadi katonyo tadi nak nyicil dan kami bakal selesaike ini dalam masih kekeluargaan. Buat Mang Cek Bicek harus waspada mengenai investasi bodong. Hati-hati untuk kedepannya, jangan kamu sampai telolong. Betul. Tetap saksike Termewek-mewek. Au! Dengan senang hati kami nyatoke kasus ini selesai. Hati-hatilah membeli buah kalau buah tu dak katik biji. Hati-hatilah menginvestasi rupiah kalau idak lokak kamu tersakiti. Nah, dan saya Cek Bahri Reisa. Saya Arum, pamit undur diri. Jangan lupa saksike terus Termewek-mewek. Au! Di IGTV-nyo Yamaha Thamrin.